Bonsoir à tous. Alors je suis vraiment désolée, je m'excuse d'avance là, pour la qualité de la vidéo. En fait on est mardi aujourd'hui et j'ai pas encore sorti donc la vidéo de la semaine dernière que je devais sortir hier soir. J'ai eu du retard au niveau du montage, donc là je vais le finir ce soir. Et je l'ai pas fini hier soir en fait, justement parce qu'il faut, voilà. Là il y avait besoin que je vous fasse une petite intro où je parle. Donc bon là je suis dans le camping-car, il fait nuit donc j'ai mis la lumière mais ça n'éclaire pas assez, donc la qualité n'est pas ouf. Mais voilà, juste pour déjà vous souhaiter une bonne année, parce que je vous le souhaite pas à l'oral dans la vidéo. C'est vrai que pour Nouvel An, j'ai quasiment pas filmé. Voire j'ai pas filmé du tout. J'ai filmé plutôt le lendemain. Enfin, vous verrez qu'en fait cette semaine j'ai fait pas mal de petits rushs voilà, où il y aura de la musique. Je parle pas mal au début de la vidéo et plus trop après. Parce que voilà, c'était la semaine de vacances où j'avais envie de profiter, de passer des bons moments. Pour Nouvel An, on était posé sur un terrain avec les potes, c'était tranquille. On était en petit comité, c'était vraiment sympa, on s'est fait bien plaisir sur la nourriture cette semaine, on a vraiment bien mangé. Et puis voilà. Donc je vous laisse avec la suite de la vidéo. Des gros bisous. Bonjour à tous, aujourd'hui c'est petite journée tranquille, toujours posée sur le même terrain, au soleil. Toujours posée sur le même terrain comme sur la dernière vidéo. Alors voilà, Patate il est bien, il est à l'ombre. Bon, je prends le soleil. J'avais mis des pulls ce matin, alors là je peux vous dire que j'ai tout enlevé. Parce qu'il fait vraiment super bon au soleil, on n'a pas trop de vent. Donc c'est tip top. Bon alors je viens de revisser là ma petite planche. Vous voyez qui tient parce qu'en fait cette planche elle est importante parce que ma banquette est sur rail vu qu'elle s'agrandit pour se transformer en lit. Et Patate me l'avait cassée. Donc j'ai juste eu là à revisser les vis d'origine pour que ça retienne bien. Bonjour à tous, voilà, moi c'est parti pour la petite balade matinale avec Patate dans la forêt. Je trouve ça cool que Patate puisse profiter un peu là, d'être dans la nature, d'être dans la forêt. Parce que c'est pas tout le temps qu'il peut y être. En plus, on a la rivière qui est juste à côté, donc c'est vrai que c'est quand même le top pour lui. Alors voilà. Puis comme je me suis pas levée tout de suite, j'avais bien envie de rester un peu au chaud sous la couette. Donc là, je profite pour lui faire une belle balade. Là, c'est le moment où il faut pas se casser la gueule. Parce que Patate, lui, avec ses petites pattes, ça va tout bien. Moi, c'est un peu plus compliqué. Avec tous les gros cailloux. Et puis, par là-bas, on a accès à la rivière. Peut-être que par là-bas aussi, d'ailleurs. Je suis encore jamais allée par là-bas, je vais aller faire un tour. De toute façon, Monsieur Patate est déjà en train d'y aller, donc pour une fois, je vais le suivre. C'est cool aussi de ce côté, regardez. J'arrive là sur la petite plage, avec que du sable. Donc ça change des gros cailloux. Hop, voilà, Monsieur Patate. Et là, il y a le petit tipi qui avait été fabriqué avant. Donc c'est chouette. Juste au bord de l'eau comme ça. Ça doit être génial aussi l'été comme endroit. Ça doit vraiment être cool. Patate, il est content, il peut patauger. J'aime bien le voir comme ça, là je sais qu'il est heureux. Bon lui il va pas s'embêter par repasser par le chemin. Et moi je vais y repasser. Regardez comme c'est beau. C'est dommage, hier je suis venue mais bon j'avais laissé mon téléphone au camping-car. Parce que la vue là-bas, là aujourd'hui c'est... après c'est le matin. C'est tout brumeux, hier il y avait un grand soleil, la vue était vraiment magnifique. Donc là vous le voyez pas mais c'est déjà pas mal quand même comme ça. Je sais pas où il est parti, s'il est parti là-bas. Il fait sa petite vie, Monsieur Patate. Et voilà. On a avancé un petit peu. Le petit courant. Bon là bizarrement Patate il y va pas quand il y a le courant. C'est éloigné de l'eau. On va retourner tout au bout là comme on était allé hier.
Et puis je vais traîner un peu ici. Patate, tu profites d'être dehors et puis bah moi aussi, mine de rien. Parce que les endroits comme ça, c'est vraiment ce que j'aime. Être dans la nature, être au calme. C'est vraiment ça que je recherche en étant... en vivant comme ça. Enfin, en étant nomade. Non mais regardez-le lui. Il va là où l'eau elle est toute crade. Alors je sais pas c'est quoi son but. Mais il y va. Il aime tout traverser. Et voilà. J'ai rappelé Monsieur Patate parce qu'il commençait à partir bien loin. Donc là le souci c'est que vous voyez s'il sauve le long, je peux pas vraiment le suivre moi. Donc je l'ai rappelé mais il a pas l'air de vouloir repasser par là où il est venu. Donc peu importe par où il passe, toi qui reste pas trop loin. Et voilà le fauve. De retour. Qu'est-ce que t'avais vu là-bas mon grand? Tu peux retourner dans l'eau Patate. Fais attention. Si ça c'est pas un chien heureux, je comprends pas. Bon c'est sûr que lui il a des facilités à traverser par rapport à moi. Depuis tout à l'heure il sent et il observe là-bas, alors je sais pas ce qu'il sent mais il a vraiment l'air de kiffer. Il a vu le courant. Tant qu'il va pas dans le courant ça va. Je pense qu'il est pas assez bête pour aller dans le courant. Mais bon, je me méfie. Là, je sais pas où il va. Patate! T'éloignes pas, il y a le courant. Quand je disais qu'il était pas assez con pour aller dans le courant, finalement je me trompais peut-être. Patate! Fais attention! Bon, ça va qu'il écoute quand même quand je le rappelle dans ces moments-là. Parce que là, le souci, c'est que ça peut aller vite, quoi. Même s'il sait nager, là, s'il se fait emporter avec tous les cailloux, ça peut vite partir en vrille. Donc, je préfère le rappeler qu'il aille là où il n'y a pas de courant. Parce que bon, là, je me rends pas trop compte de la force, mais je pense qu'il y en a quand même pas mal. Donc même s'il pourrait réussir à s'en sortir parce qu'il y a moins de courant au milieu, je préfère éviter la catastrophe et puis je pense qu'il a quand même assez d'endroits dans l'eau où aller où il n'y a pas de courant. Et bah bonsoir à tous, ça y est c'est le retour sur le terrain des potes, des autres potes. Et regardez ce magnifique coucher de soleil là que j'ai droit sur le chemin pour aller au terrain. C'est vraiment super, le soleil qui se couche juste derrière les montagnes. Ouais, il est pas tard, hein, il doit être 17h là. Ça y est, dans une demi-heure, ça va déjà être la nuit. Et ben voilà, ça y est, posé sur le terrain. J'ai mon Patate là-bas qui est tout content, il est lâché. Il court, il se dépense. Et moi j'ai le petit camion qui est juste là.
ce matin pour moi c'est boulot. Parce qu'on m'a demandé de customiser un skate. Donc hier on me l'a bombé en bleu pour faire le fond. Et donc moi j'ai dessiné ce que j'allais faire dessus. Et là je vais tester. Et alors moi pour ce matin, pour commencer l'année, c'est changement du porte-fusible. Je sais pas si vous vous souvenez dans la dernière vidéo, je crois que c'était dans la dernière ou l'avant-dernière. J'avais le souci avec le porte-fusible. Donc du coup là on est en train de fixer le nouveau. Mais alors en fait moi j'ai un porte-fusible double et les deux sont foutus. Donc on va déjà en réparer un. Et puis le deuxième ça se fera plus tard. Bon pour le skate j'ai pas trop avancé hier. J'ai commencé à écrire le prénom. Au départ je voulais faire au crayon de papier. Finalement je voyais rien. Donc j'ai fait au crayon noir fin. Et en fait j'étais pas contente de moi hier parce que vous voyez c'est pas droit. Et finalement on s'en fout un peu que ce soit pas droit. Ce qu'il me reste à faire c'est qu'ici il faut que je fasse une tortue. C'est la demande que j'ai eue de Tino. Donc il faudra que je lui fasse sa tortue. Et après vu que j'ai dû caler le prénom au milieu, il faudra que je vois ce que je ferai de ce côté là. Soit je referai une deuxième petite tortue, soit je ferai une étoile de mer, enfin je sais pas trop. Après là j'avais fait des petites bulles mais j'en ferai des plus grosses. Et donc voilà, il me reste encore à dessiner la tortue et après à repasser à tout colorier avec des Posca. Et comme ça il pourra enfin avoir son skate.